Ω, μια πεταλούδα. Ένα moth είναι. Well, it's out. Όχι, τζίκι. Μίλα το απλά. Ποιος θα το καβαλήσει. Shall we? Όχι. Αυτό δεν το περίμενα. Γιατί? Κοίτα τον με το τεράστιο τζίκι. Ναι. Θα τρελαθώ, θα πηδηχθώ το παράθυρο. Ναι. Οκ, περίμενε. Νομίζω ότι εδώ είναι μια καλή ιδέα να σταματήσουμε. Λες. Νομίζω ότι κάναμε ακόμα ένα... Όχι. Ένα milestone. Θες να δούμε και λίγο ακόμα? Αυτή τι θα γίνει. Τα μαλλιά της θα είναι. The roots are too tight for me to reach in. There's something. Οκ, θα ελευθερώσουμε αυτή και σώσουμε μετά. It's not sharp. Οκ, άρα πρέπει καταρχήν έχουμε acid. Όχι, μπορεί. Too risky. Οκ, μάλλον μετά που θα κάνουμε το... It's falling off the end of the world. Someone's sobbing inside there, but I can't see anything. Ευτυχώς έχουμε μία φωτιά. Why must you shine a light on Rota? In the darkness, I can't see or be seen. That is always better. Πολύ πράγμα. Who are you? Outside Rota, locked inside a cage. Husk Rota, hollow Rota, keen and clever Rota. For edges and craft are all they left of me. Δεν κατάλαβα τίποτα. Ρώτα δεν είπε και το ποντίκι. Ναι. All who left of you? Who put you here? When they killed my boy inside Rota, they hollowed him out and locked me in for a boy's life and a man's freedom. I took their blood, silver, and worldly wisdom and built this cage myself with what they gave me. You, of all people, should know that we plan our prisons with our own minds and shape our shackles with our own hands. Who is inside Rhoda? The one they killed? No one is inside Rota now. The boy is gone. He's been hollowed out and stuffed with money. What? Ξεπουλήθηκε τι? Το ρουρί. Do you know anything about the dark thing? Where it came from, how it can defeat it, anything? I offer only this advice. Sit sobbing in the shadows, alone and empty. Or else never look back and never look in. In those two ways, a haunted, hunted man can hide from such horror. I don't want to hide. I want to destroy it. Then I can't help you. No man can. But a woman? What is this place? You rode a bug to where madness is rooted in myth amid the void. Do you think there's an atlas for such places? I'll tell you this. A carnival is where flesh rises. The grave is where flesh sinks. And here we hang in between. Who are they? They are we. Since I've grown and shrunken into one of them, we are machine men who take and make what we will. Robot. My cousin has gone the farthest. A mite of a man in a metal box. You know him. You've known us all. And you'll hate us helplessly. Did you mean 8-3? He thinks his reckoning will be easier as a number. Yep. If you're Rhoda and 8-3 is Atri, then who's Alberic? Who indeed? Are you suggesting that I'm Alberic? Stranger, a man who asks another, who am I, will never gain himself an answer. He will only lose. For I can carve from you an Alberic, but never an Adam. What? You cease to be in God's image the day you cannot say,
I am who I am. I don't know. Πολύ yes? φιλοσοφικό. No, you fool. It's a warning. Mermaid. There was a golden-haired Τελευταίο. woman Okay. who threw herself down this well. Oh, yes. I've watched her body break upon the roots many times. Shame on the man who cannot keep such a lovely thing. Rhoda, did you have something to do with that mermaid? Stream maid in the mysteries of the deep? I saw your name on the plaque beneath her. Indeed. We machine men found a nymph and made of her an imago. With all our skill, we cut and cooked and cured, leaving little of her beyond our handicraft. And when men shrink from the sight of such devastation, their dumbstruck dread pays us homage. How can you be proud of... We both know the thrills of self-loathing are no less than those of self-love. And is it not agreed that misery loves company? What is the mermaid's name? We took that and kept it for ourselves. It has a value. It has a price. Όχι άλλο price. And we give nothing away for free, least of all what we have stolen. Tell me her name. When I am paid. Έχεις δει και τόσο το ποντίκι. Goodbye. Yes, it will be good when you are gone. Yes. Ας του δώσω το ποντίκι γιατί αυτό έλεγε Ρώτα. You are absolutely right. Πάρε το... Inside Rhoda, stuffed with money, huh? Έχεις I δίκιο. wonder. So little left of my boy. Oops. A loss for a loss will square our accounts. And so, I name her Nineveh. Yes, Nineveh. Πάλι τα ίδια. Ναι. What's happening? He's gone. Torch. Yes, έχεις δίκιο. Oh, Did I not warn you? Tell you to keep to the shadows, not to look backward or inward, and thus to hide from the dark thing. But you took my shadows, made me look back to my past, Σικά. and made me see inside Rota again. You killed me, Yes. and now I weep no more. ναι ρε φίλε, αλλά αν μας έλεγες το όνομα δεν σε σκοτώναμε. Πλάκα. Δεν έχουμε κάτι καινούριο. Όχι. Πάμε στην τέτοια. Αλλά αφού έχει το τζατζίκι, το Let's τζατζίκι get λέω, out of here. το τζιτζίκι, γιατί δεν πάει κατευθείαν σιγνάλι στο κλουβί και πάει στο... Γιατί μπορεί να μην ανεβαίνει μέχρι εκεί πάνω. Μπα. Αυτή ήταν εδώ, Μμμ. Πάμε να τη σκοτώσει και αυτό το τέτοιο. Να σου πω το όνομά σου τώρα. Nineveh. Your name is Nineveh. Yes. Now, show me the blade while the pain of my name is still sharp. As sharp as tragedy, huh? Let's see what it can cut. Οπ, πάει και αυτή. Thank you. Να στον ταμίψω με ένα torch. Leave me. Θα παίρνω από τώρα γιατί σίγουρα θα μας χρειαστούν κάπου. Ναι. Τι δεν έχουμε κάνει. Κάτω πάμε τώρα. Κάτσε.
Οκ, αυτό το Κάτω γρήγορα. Προσπαθώ, πού είναι το dagger? I don't want to get too close. Πας κάτω, λέω. Γιατί? Γιατί αρχίζει και κλείνει αυτό. Δεν το βλέπεις? Όχι. Δεν βλέπεις τη βινιέτα? Εντάξει, δεν την πρόσεξα. Είμαι πολύ απασχολημένος με αυτό το... Ναι. It feels like real hair, but it's made of gold. Α, η τύψα πάλι συνεχώς αυτοκτονεί. Πάλι τι? Πάλι συνεχώς αυτοκτονεί. Ναι, προς σε άλλο μέρος. He's go- Τίποτα, ανεβαίνεις πάνω. Οκ, τι λες τώρα να κάνουμε σερ και να συνεχίσουμε την επόμενη. Μετά το τηλεφώνημα. Όλο κάτι γίνεται. Did you really think you could cut through this knot that easily? All you're doing is raveling and unraveling the same sorry thread that's guided you through the maze of a miserable life. How many times do you need to be told? This ends at the top of the park. Τι είναι the top of the park? Εννοεί μάλλον εκεί που είναι αυτή τώρα. Οκ, ας σώσουμε και ας συνεχίσουμε next time. Οκ. Λογικά πρέπει να φτιάξουμε φτερά από το χρυσάφι, να πετάξουμε απέναντι. Λες να τελειώνει σύντομα. Εγώ λέω ναι. Περίμενε λίγο να ρίξω ένα και θα σου πω. Να δω περίπου κατά μέσο όρο πόση ώρα έχει αυτό το παιχνίδι. 4 ώρες λέει, οπότε όχι, έχουμε άλλο ένα μέρος σίγουρα. Άστο, next time. Οκ. Γεια σας. Bye bye. Μπορούμε να παίξουμε τώρα το δεύτερο μέρος, να θες κατευθείαν. Ναι, θέλω. Okay, να Δεν ξέρουμε. καταλαβαίνω γιατί θέλεις να το κόψεις, αλλά... Για να βγάλω και τρίτο μέρος άλλη μια ώρα, γιατί έχει άλλη μια ώρα παιχνίδι. Okay. Οκ, γεια σας! Hey! Είμαστε πίσω για περισσότερο Strangeland, τρίτο και καλό. Πάμε να φτιάξουμε χρυσά φτερά. Ναι, τελευταία φορά είχαμε πάρει τα χρυσά μαλλιά, τα οποία όμως λέει είναι χρυσό. I hope I'm doing the right thing. Οκ, χρειαζόμαστε όμως μια work order. Θα καταφέρει εκείνος ο τύπος να... να γράψει σωστά αυτή τη φορά. Για να δούμε. Πρέπει να πετάξει πέτρα στο... I have nothing to... Ναι, ξέρω, αλλά κάθε φορά δεν γράφει σωστά. Μπορεί τώρα να γράψει που το χρειαζόμαστε. Μπορεί. Huh? Wing? Για δες, για πήγαινε πάρ' το. I don't need the target practice. Όχι, ένα δεξί κλικ θέλει απλώς. It's illegible. Οκ, αυτός δεν μπορεί πια να γράψει σωστά τη λέξη wing. Τι κάνουμε τώρα? Death. I can't... Γιατί δεν το γράφει μόνος του? Burning one bird. Abstraction. Πάμε στον operator. Ή αυτό. Ή... It's not much. Classroom. Ναι, πάμε. Αλλά είναι και αυτό εδώ που δεν έχουμε δει ακόμα. Ναι, γιατί δεν έχουμε ακόμα κάτι που να έχει reach. Εδώ Και τελειώσαμε. εδώ έχουμε τελειώσει, ναι, δεν έχει τίποτε άλλο. Haven't you wanted to get a closer look inside the tent?
Το σου είπα. Knife is sharp enough to cut Α, το σκέφτηκα. Δεν το είπες όμως. Δεν το είπα γιατί μου είπες για τον operator. Και λέω ας πάω εκεί πρώτα. Δεν το είπες όμως. Καλά. Όχι. Χρησιμοποίησα το μαχαίρι στο hall. Απ' έξω, Ευαγγελία. Όχι στο μάτι, εδώ. Maybe it's. Όχι, μην αυτοκτονήσεις. It's big enough to squeeze through now. Come see the lovely Teratoma. Ωχ. Watch her sway her shapely legs, stare into her shining eye, and touch her tender lips. Oh no. Για... What is this? Damn. I can't get it to open. Όπα. Α, δώσ' μου λίγο. Δώσ' μου λίγο και εμένα. Θα δοκιμάσω κάτι. It gulped that meat right down. Α, πρέπει να πάρουμε κρέας για όλα. I don't want. I'm pretty. I don't need the tart. They don't look very. Who would want to shine a light on that? Οκ. Αν πρέπει να πάρουμε κρέας για όλα τα στόματα θα είναι λίγο... I can't. Μα πρέπει να φάνε όλα. Ναι, πρέπει. Bread, please. Δεν θες να δεις πως μπορεί να τα κουβαλήσει όλα με τη μία. Ένα-ένα. Lovely Teratoma. Watch her sway her shapely legs, stare into her shining eye. Χα! Αυτόματα. Ναι. Σου λέει αυτό το κάνεις που θα το κάνεις. Ναι, να στο δείξω αυτόματα. Όχι. One more should do it. Μου τελείωσε το ψωμί στο σπίτι τώρα. No. Oh, look at that. Lend me your eye. Λίστο. Inventory. Όχι, το άλλο inventory. Τι εννοείς το άλλο inventory εδώ? Είναι. Με το δεξί κλικ κάνεις examine. It's an eyeball. Still fresh. Για να μου τι λέει για τα άλλα τώρα. It's razor sharp now. It's full of sea star acid. Not exactly Nepenthe anymore. There are 4 will-o-wisps circling the flame. Ωραία. More quarters than I know what to do with. A good handful of rocks. Θα δοκιμάσεις και το δαυλό σε αυτήν. That's... I don't want to... I don't want anything... Και πήραμε ένα μάτι. Πού χρειαζόμασταν ένα μάτι όμως? Σε αυτόν εδώ. Για να δει. Για να μπορέσει να βλέπει. Δεν το είχα σκεφτεί καθόλου αυτό. Ότι θα πάρει το μάτι. Δεν βλέπεις εδώ πέρα το τεράστιο μάτι που είναι μοβ? Εντάξει. You μωρέ. might want this. Do I? We shall see, eh? Κυριολεκτικά. It's good to see through another's eye, though the world is still as it was. Thank you for that gift. My wing. Huh? Wing? Τώρα να το γράψει. I see you.
Πρόλαβε. Όχι! Bye. Αυτό περίμενε να φάει ένα μάτι. His last testament. Δαυλό. I've got no use for. Ναι, προφανώς δαυλό. Για να δούμε. No, no, no. Don't you see? Ψοκοράκια. At last, Τα I was περιστέρια. truly in the dark. A world without words, or memories, or visions. With nothing but the sound of doves' wings. Please, won't you let me go back? Rest in peace, old man. Rest in peace. Oh. It's not much of a treat. Μάλιστα. Κάτω, κάτω. Όχι από εδώ. Ναι. The woman, the head, the rat, the freak, the scribe. Death follows you like a shadow, doesn't it? Πάμε στο φούρνο. Ναι. Να φτιάξουμε τα χρυσά φτερά να τελειώνουμε μια ώρα αρχίτερα. Πάντε κάθε φορά που λέμε ότι θα τελειώσει κάτι, βγαίνει κάτι άλλο. Well. For the last time, I bid you stand aside. Behold the wings, fit for one who would soar and glide. My last, best work. Γιατί last, θα πεθάνεις. Μάλλον. Ναι, Θες να μην δουλέψει πάλι ο δαυλός. δεν νομίζω. Ο A3. It didn't work. Yep, it didn't work. Τι. Διπλό κλικ. Δεν έχουμε τίποτα να δούμε τώρα. Here we go again. Η Βάλκυρη. Πολύ έξυπνο αυτό, δεν μπορώ να το ξεπεράσω πόσο έξυπνο είναι. Ναι. Time to use our wings. Yes. How would that work? Μάλλον. I'll need a little more elevation. Τι εννοείς? Α. What the Well, that was anticlimactic. Περίμενε. Παγγελία. It's pulling me in. I can't reach. Is that? Τι θες να βάλουμε? Ξέρεις θα βάλουμε. I can't get my arms. Whatever it is, it's out. I can't. Is that? Δεν το παίρνει αυτό. Μήπως οι ψυχές? Ναι. Whatever it is, I can't. Οξύ. Α, ναι. Τώρα γρήγορα. Περίμενε τώρα, μαχαίρι. Ναι. Crab is protected. It's out of reach. It's out of. It's Ωραία. out of. Τι άλλο έχουμε? Πέτρες. Ναι. It's out of. Όχι, να κάνουμε το ίδιο ξανά. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να επιλέξεις τα πάντα που ξέρεις τι να χρησιμοποιήσεις και πού. Δεν ξέρω. Πες μου εσύ τι πρέπει να χρησιμοποιήσω και πού. Οι πέτρες πάνε στα μάτια. Π.χ. Γιατί όχι τα νομίσματα, ας πούμε. You think this is funny? You think this is fun?
Ναι. You are not the hero. Ω, έλα τώρα. Not even the joke. Ω, έλα τώρα. The monster. Ας του μιλήσουμε μια τελευταία φορά. Δεν νομίζω, αλλά οκ. Έτσι μωρέ. Πιο πολύ για να δω τι έχουν προγραμματίσει να πει. That dark crab can't bear the light of your torch. Ναι, αυτό το είχαμε καταλάβει. Προφανώς. Οκ, και αφού λοιπόν καταστρέψαμε αυτόν τον κόσμο εντελώς, μπράβο μας. Καλοί είμαστε. Ναι. Οπότε οξύ. Ναι. Και μετά πετρούλες λες, Torch. Θα έλεγε κανείς. Ή αν όχι το torch. Για να το τυφλώσω. Τώρα πάει μόνος του. Ναι. Γιατί it's right there. Λοιπόν, πάμε πάλι. Οξύ. Πώς το οξύ είχε βγάλει αυτό? Και τώρα λες torch. Και τώρα τι του πετάς στο στόμα? Οξύ. Όχι, το μαχαίρι. Το μαχαίρι. Μπράβο, ωραία. Μα... νομίζω το πράγμα είναι πολύ απλά. Consider the crab, λέει το achievement. Δεν ξέρω γιατί, αλλά... Σκέψει το καημένο καβούρι. Deadland! Deadland. What the hell is going on? Δεν πάτησα τίποτα, είναι Το αυτό. ξέρω. Don't tell me you're expecting a joke. Το κεφάλι του. Ναι. Fine. Don't worry, it's all in your... Sometimes you fall behind, sometimes you get a... Wow, you're really over your... Head. You know, the thing is, it's never clear till the end whether something's a comedy or a tragedy. If the Reverend Doctor only brings the good word, Juliet wakes up in Romeo's arms. And if he doesn't, never was a story of more woe. Για πάτα το head λίγο. He's the one with the mouth, unfortunately. Πάμε μέσα να δούμε. Δεν αν άλλαξε κάτι στο πόστερ? Ναι, αυτό. Πώς διαβάζεις χωρίς κεφάλι? It's an ad for Balm of Gilead. There's a photo of a mysteriously beautiful woman with the caption, "Is there?" Find out today at the shooting gallery. I warned you about the rides, didn't I? Οκ. Για να δούμε. Α, είναι ο άλλος κόσμος. Ναι. Όχ. God. Πάντου είναι αυτός. Ναι. You've got to get me out of here. We need to get back to her. We were so close. And then the dark thing did whatever it did. And ever since, I've just been stuck. Seriously, just smash the glass and help. I don't know how this happened. It feels like I've been in here a long time, but I can't remember how I got here. Was it you who put me here? No, I can't believe that. Listen, we need to reconnect. This situation, this separation, it isn't good for either of us. Mens sana and corpore sano and all that. Oh. Don't look at me. I'm stuck in a box. You need to walk around, see where we are, figure out how to get back to where we should be. Are you all right? Just take care of yourself. Ourself. Myself. It's time for you to get to work. Μάλιστα. Για κάτσε, τι έχει το inventory? Δεν υπάρχει inventory.
Α, καήκαν όλα. Ναι. Τέλεια. Τρύπες, το πηγάδι. Nothing but darkness down there. How can I possibly use it without a head? Wait! Don't leave me here! Νομίζω ότι πρέπει να πάμε στο... That's not a real head. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε στο attraction. It's like a cross between a croquet mallet, a shillelagh, and a nightmare. Τι πήραμε? Limp. Για βάλτε στο U. That's not going to help. Όχι. Πατερίτσα. Το σπάσει με αυτό το τζάμι. Ναι, αλλά μία καθημερινή να δω Δοκίμασε τι το άλλο πρώτα. υπάρχει. Είμαστε εδώ, δοκίμασε το βρε μόνο. Καλά. Θα δεις τι υπάρχει, αλλά ρίξου μια δοκιμή, αφού είμαστε εδώ. Οκ. Ορίστε. Hey, careful! Much better. Αχ, χτύπησε μόνο του. Did you miss me? Sadly, we're stuck together, like a canker in a rose. Το κάνει και. And in purgatorio ego. Trust me, my lot's much worse than yours. To be stuck at your stumbling pace, sharing in your shame, unable to abide or abort, to forgive or forget. Familiarity, my fool, doth breed contempt. Οκ. Τώρα πρέπει να πατήσει το 0 για hint, άμα θες. Μπορούμε να συνεχίσουμε να δούμε λίγο τι γίνεται. Εγώ δεν νομίζω ότι χρειαζόμαστε At least χ. the line's not. Πάμε πάνω. Πάμε στο shooting gallery. Αν υπάρχει ακόμα. The webs are too. I can't break through them. Οκ, θέλουμε πάλι μαχαίρι. It's the wrong. Εδώ. Τίποτα εδώ. Όχι. Ναι, το βλέπω. It's too far off. It's too far. Όχ. Αυτός είναι πάλι. Παντούρα. Someone there? Το κοράκι είναι αυτός. Or is it just the wind? If. Το κοράκι πρώτα. Hello? Τον αγνοεί το It κοράκι. seems to be ignoring me. Και μετά δεν σκεφτεί. It's part of the structure. Or whatever this is. Ιχ. Αλλά έχουμε acid. Δεν έχουμε μπουκάλι όμως πάλι. Ναι, Τι είναι πάλι η ίδια γρήπη repeatable. μπορεί. They were helpful last time. Για πάτε και την πινακίδα λίγο. Deadland. Strangeland. Jumboland. Well, I'm glad we're seeing eye to eye. Πάμε. Από εδώ ήρθαμε. Α, ναι, σωστά. Πάνω θες να πάμε, πάνω και δεξιά. Βασικά όχι, δεν θέλεις να πάμε πάνω και δεξιά. Πώς δεν θέλουμε. Για το κοράκι. Ναι, Να μιλήσουμε και σε αυτόν. ναι. Α, δεν έμεινε το οξύ. Οχ. Οχ. Έχουμε να ακούσουμε πράγματα. You look just like me. Two men can look the same and yet see very differently. No, really. Are you me? A stranger asks a blind man, "Who am I?" But how can he possibly expect an answer? Wait, tell me your name. Yes? I don't know. You see? You see what? That you are begging the question. Well, what's your name? The dead know nothing. They have no further reward, and even their name is forgotten. It's not just you. Everywhere I look here, I see us. Ego of egos. All is ego. You really don't know your name?
Well, I remember the name Gershom, but whether it's mine, or yours, or both of ours, I can't quite say. What I can tell you is, a good name is better than a fine perfume. What? Listen, I was trying to get to a woman, and this thing, this dark thing, it became a crab, and I think I killed it, but somehow, it sent me here, wherever here is. And I need to get back to her somehow. That much I know. The dead, who have already died, are happier than the living, who are still alive. Okay. But isn't death different here? You ask, but I can't possibly answer. For in the realm of the dead, there is neither knowledge nor wisdom. Even if you can't tell me about death, at least tell me how to get back to her. There is a time to search, and a time to give up. What if I'm not ready to give up? Pity anyone who falls, and has no one to help them. Oops. I don't want your pity. I want a way back to her. The sun rises, and the sun sets, and hurries back to where it rises. Okay. Even a fool knows that if he wants to go back the way he came, he just needs to retrace his steps. Why are you just sitting here, letting that snake thing drip venom on you? When I could see, I saw a tree with a snake, and thought it the tree of knowledge. So I sat, and hoped to learn. Now I'm blind, and have nowhere else to go. Oh. Is there anything I can do to help with the snake? Once, I think, there was a woman who caught the snake's venom in a bowl as it fell, and spared me some suffering. Now I wonder if she was just a dream, or whether she became the tree, or was the tree all along. Is there anything I can do? If you A way to? Is there anything I can do to... If you could find a way to catch... Okay. Have you learned anything sitting here? Yes. I learned that in much wisdom is much grief, and he that increaseth knowledge increaseth sorrow. Σωστό. Μάλιστα. What happened to your eyes? Did you feed them to that snake thing? No. I looked the wrong way for wisdom, and the bitter poison I saw left me blind. But in time, I learned that while the wise have eyes in their heads, and the fool walks in darkness, the same fate overtakes them both. Μάλιστα. So what is the fate of blind fools and wise men? Chasing after the wind. What are those quotes you keep spouting? The assembled wisdom of worthless toil. There used to be a tree here, and what happened? The wheel is broken at the well. Okay. And days have lengthened like a shadow. No, really, where are we? And what happened to the carnival? Do not say why were the old days better than these, for it is not wise to ask such questions. Haha, σωστό. Why can't you just speak for yourself? Because fools multiply words, while a man worn by wisdom knows there is nothing new under the sun. I've got a feeling I'm gonna need a work order. Peeking ahead? Or have you guessed that what has been done will be done again? Yes. Well, if a fool wants to break free of a glass house, he only needs to throw a stone. Oh. Do you have any meat? Or bread? No. The fool folds his hands together and eats his own flesh. Ooh. Yep. No, πάλι. Are you sure you don't have any meat? I have none. As I said, the fool... Goodbye. Remember the days of Ναι. Αλλά στην ουσία δεν είπε τίποτα. Ναι. Όπως πολλοί φιλόσοφοι λένε. Για κάτσε το δέντρο, το είδες?
I don't even want to touch it, let alone climb it. Οκ, πάμε πίσω. Έχουμε να πάμε και στο αριστερά που δεν πήγαμε. Που ήταν ο A3. Το shooting gallery υπάρχει. Human skulls in another kind of shooting gallery, except without any gun. Έχουμε κάτι στο inventory, είμαστε ακόμα. Who would have that sweet balm of Gilead? Some visitor, gently rapping, tapping, nothing more. Όπα, κάτι έγινε. Ναι. Οκ. Α! Μήπως... Α, κάτσε, φωτιές τις βλέπεις, περίμενε. Ναι, τις βλέπω. Άρα, είναι κυκλώματα. Ναι. Ναι. Κάτσε, δώσ' μου λίγο. That's weird. Δώσ' μου, το κατάλαβα νομίζω. Να το. Αυτό όμως γιατί δεν... Να το. Δεν δούλεψε. Τώρα ποτέ δεν δουλεύει. Βγάλ' το. Φύγε. Οκ. There's no gun. Τι έγινε που τα φώτισα όλα. Κάτσε τα φώτισα. Μάλλον κάτι κάναμε λάθος, περίμενε. Νομίζω ότι δεν μεταφέρθηκε εδώ, βλέπεις. Οπότε αυτό πρέπει να ανάψει αυτό. Άρα πρέπει να επικοινωνήσει αλλιώς. Αυτό εδώ. Ναι. Τώρα μου φαίνεται πιο σωστό. Μόνο που όχι από ό,τι φαίνεται. Α, πήγε στο πάνω. Γιατί πήγε στο πάνω? Δεν ξέρω. Αυτό τότε. Εδώ. Δεν επικοινωνεί. Μόνο αυτό επικοινωνεί εδώ, Όχι. Περίμενε. Όχι. Όχι αυτό. Όχι αυτό. Δεν υπάρχει άλλο. Αυτό θέλεις. Ή αυτό. Γιατί πατάς τόσο γρήγορα? Θέλεις στην άκρη να έχει μόνο ένα. Αυτό το ένα. Και είναι ή αυτό ή αυτό. Οπότε πρέπει να βρεις πώς θα τελειώσει εκεί, φαντάζομαι. Αυτές οι φωτίτσες να σημαίνουν κάτι. Όχι απαραίτητα. Από ό,τι βλέπω. Υπάρχει διαρροή, βλέπεις. Αυτό. Διαρροή. Θέλω μόνο ένα, λες. Ναι. Πήγαινε πάλι. Περίμενε. Αυτό. Περίμενε. Θες να βάλω... κάτι σαν αυτό. Όχι. Αυτό είναι λες. αυτό, Ωραία, αλλά υπήρχε και αυτό. Ωραία, και υπάρχει εδώ ένα, το οποίο πάει στη μέση νομίζω. Ναι, πάει ακριβώς εκεί, αλλά δεν το ανάβει. Να δούμε... Εντάξει. One thing only, nothing more. Waiting here, within a bottle, the promise of surcease of sorrow. To surcease. Past and no tomorrow. Will you take it, we implore? Yes? Take
Take it, we implore. There's a bottle labeled Ah. Balm of Gilead. Give it to me, baby. Inventory. It's empty. Oh, blind stranger, brought you in this place of danger to find some friendly face or welcome manger, some escape within a drawer. Okay. Fool, there is no balm, no calm, no Aiden. Gilead is gone, and so's your maiden. Παφ. So keep this pain inside your cranium and bear its burden Ετερνιούμ. evermore. Κοντά έπεσα. Οκ, πάμε να βάλουμε στο μπουκάλι το δηλητήριο του. Αυτό σκεφτόμουν κι εγώ. Να το bottle, το πέρασες. Κάτω εκεί, παιδί μου. Εκεί ήσουν ακριβώς. Πάνω. Να, το από κάτω αυτό είναι. Might just work. Ah, well done. Για μίλα του, όχι μίλα του λίγο πρώτα. Is there anything I can do to help with the snake? Ω, ξεχύλισε. The cup runneth over, and my head is anointed. Empty it, please, and bring it back. Goodbye. Άλλες να το βάλεις εκεί. Γιατί όμως? Δεν ξέρω. Thank you. Could you put the bottle back now? I feel like a waiter. Meat. Are you sure you don't have any meat? I have none, as I said. Goodbye. Πάλι τα ίδια. Μήπως να κρατήσουμε το μπουκάλι την άλλη φορά? Με το poison. Thank you. Could you put the bottle back? Ναι, θέλω να το δοκιμάσω άλλη μια φορά. Να του μιλήσει την ώρα που θα γεμίζει. Ναι. Λογικό. I feel like a... Is there anything like the cup? And my head is empty it, please. Οκ. Να το πάρουμε τώρα και να το αδειάσουμε Ναι, αλλού. τώρα θα το πάρουμε και θα το... Branch breaking for week, month, year. How long has it been? Περίπου 30 δευτερόλεπτα, φίλε. Πάμε, φύγουμε. Ναι, ήθελα. Κάτι έγραψε, μήπως ήταν κάποιο order. Όχι. Πώς είσαι τόσο σίγουρη? Γιατί δεν το έχουμε πει εμείς. It's poison. Σωστά. Πάμε αριστερά κάτω. Μάλλον κάτω αριστερά. Όχι, όχι. Κάτω και αριστερά στο φούρνο. Εκεί που ήταν ο φούρνος. Όχ. Οκ. Ήρθε η ώρα. Is that what you think you are? A poor martyr caught in the coils of circumstance. It should be her beneath the snake, succumbing to the drip, drip, drip of a death you cannot stop. Naive indeed, but you'd rather paint yourself a victim to blunt the pain of failure. The truth is sharper than a serpent's tooth, isn't it? Οκ. 9 Εβές, όχι Εύα. Όχ. Is anyone there? 8-3? Atri, that is my name. Why have you called me? Όχ, πάμε τώρα όλα. You said your name was Atri, but in another place. I think I knew you as 8-3. Atri died, so that 8-3 might live. So, there he was. And Okay. So you two are the same person. How many lives, how many selves have you scattered across this place and the other one? You should know by now that every man contains a multitude,
and life is a process of elimination. So Atri was eliminated? Yes. In time, a man's name becomes the sum of his shames. It turns poisonous. It shrinks him and sickens him until he thinks the whole world is made of poison. And then he thinks better to come of age again, to be a number, the sum of primes, highly cototient. Yes, there's safety in numbers. And so poisonous A3 is left behind, and industrious A3 soldiers on. You were one of the ones who did whatever it was you did to Nineveh, aren't you? And you're one of the ones who blames the doctor for the sickness he couldn't stop. So here in your head, you've painted me a poisoner, and a freak, and a dwarf, and a number. So, which of us makes monsters? What the hell do you mean, I make monsters? I am but a walking shadow. This is your game to play. You picked the pieces, laid the board, and made the rules. What did you mean when you said, here in my head? You walked through your mouth to get here. Where else did you think we were? I thought we were in Deadland. Where could the land of the dead be, other than our memories? Σωστό. In another place, you, or 8-3, made things for me. Can you do that for me here? With what? I have nothing but my own burning shame. And even here, no work is done without an order. Σωστό. Goodbye. A funny phrase, you know. Once, it meant God be with you. Does that really seem a fitting farewell in this pit? Σοβαρά αυτό σήμερα το goodbye. Δεν έχω ιδέα. Όντως δεν είχα ιδέα ούτε εγώ. Αλλά βγάζει νόημα. Για πάμε πάλι. I liked him more with the grin. Τηλεσκόπιο, τι έχει γίνει? Όχι. There's some kind of building where the crab was. And a bunch of mirrors. Okay. Αυτή η λάμπα εδώ είναι τίποτα? Όχι. Χα! What the... Poison. Δεν έχουμε κάτι για να... Έχουμε poison, παιδί μου, το μπουκάλι με το poison. Ναι, αλλά... That's... Κάτσε λίγο. Δεν έχουμε κρέας. Περίμενε, δώσ' μου λίγο. Καλά. Δεν έχουμε κρέας, το ξέρω, αλλά... Αυτό... Δεν δούλεψε. Ναι, το ξέρω δεν δούλεψε. Είπαμε πως το χτύπαγε. Όχι. Πού το ξέρεις μέχρι να το κάνουμε? Γιατί είναι ένα μέρος με μνήμες, με αναμνήσεις. Κάνεις πράγματα που έχεις κάνει ήδη. Δεν είναι αναμνήσεις, είναι τέτοιο. Ήταν το Purgatory πριν και τώρα είναι το... Όχι. Τα πράγματα που κάνουμε είναι ίδια. Δεν το έχεις προσέξει. More or less είναι ίδια, αλλά είναι διαφορετικά ταυτόχρονα. Είναι τα ίδια ναι ή όχι? Καταρχήν δεν υπάρχουν όλα τα ίδια μέρη. It's a yes or no question. Δεν είναι yes or no. Ωραία, πού είχαμε πάρει το μπουκάλι στην άλλη τέτοια? Το κρέας. Σε αυτό μας έχει δώσει, τώρα δεν μας το δίνει. Πήγαινε τώρα που το χρειάζεσαι όμως. Δεν το χρειαζόσουν. Πάλι στο pit. Here goes nothing. Α. Γιατί μπορώ να κάνω κλικ εδώ? Σκρόλαρε. Just missed it. Ποιο? Το άστρο θέλει? Ναι. Πού είναι? Δεν είναι. Πια. Α, να το. Α, όπου κάνω κλικ πάει. When am I going to hit the bottom? Never! Πάρ' το. Προσπαθώ.
Δεν το παίρνει, απλώς. Δεν έχει σημασία, πας πιο κοντά. What the hell? You? Yes, me. Now listen. In the world of entomology, an imago is an insect in its final mature state, typically winged. Του μιλάει το τζιτζίκι. Ναι. In the world of psychotherapy, however, an imago is an idealized mental image of another person, wielding great power over the psyche. Power to unify the fragmented body, Lacan writes. In Latin, of course, the word means image, or echo, or phantom. What are you talking about? Whichever it was that you sought in the pit, the last stage of growth, the idealized person of another, or a ghost in the dark, I advise you to look up, not down in your search. You can fall to your end, but not to a proper ending. Wait. What does it all mean? Brother, we cicadas crawl through the dark earth for 6,000 days, just to fly for a few brief weeks of light and love. You ask me what it means. I tell you, do not waste your wings, and do not spurn the mana you are given. Okay. Oh. Τι έφτιασε? Όλο και κάτι θα έφτιασε. Μπουκάλι. I can't just pick it up with my hands. Ωραία. Δικαιώσε το μπουκάλι, μήπως θα... Όχι. Να δούμε μήπως αναμειγνύει πρώτα. Αν δεν τα αναμειγνύει, μετά πας κοντά. Bottoms up. Στον εαυτό σου το βάλες. Καταλάβω. Αφού έγραφε you. Ναι, δεν το πρόλαβα να το δω. Ευτυχώς δεν πεθαίνεις ποτέ. Και έχουμε και ένα άδειο μπουκάλι τώρα. Και μπορεί τα οξέα του στομάχου, δεν μας μίλησε καν. Ναι, ναι, δεν μιλάει καν. Ignore. Hard ignore. Μπορεί τα οξέα του στομάχου να είναι δυνατά. Πάμε στο web. Γιατί? Κάνε πρώτα κλικ. The webs are too I can't. Περίμενε, δώσ' μου λίγο, please. Ας δούμε τι λέει γι' αυτό. I guess that cicada threw up some of the roots it was chewing on. Some of the roots. Οκ, αν το αναμίξουμε με το poison, το κάνει. The bottle's already full. Αν το αδειάσω εδώ. I might need it. It seemed. I can't use this as a work order. I can't use. Κέρσο μου λέει. Well. Are you sure you don't have any meat? I have none, as I said. Is there any? You've helped the world, no matter how many times you drain it, for all that's ill recurs. Goodbye. Μήπως να ρίξουμε το οξέα του στομάχου στο σκύλο εδώ, στο σκυλάνθρωπο. Μπορούμε. I couldn't even use the regular anvil myself. Δεν έχει vents εδώ. Όχι. That's not. I like. Γιατί δεν πας πίσω σε αυτόν τον άνθρωπο να το ρωτήσεις για κρέας τη στιγμή που... Το ρώτησα, μου λέει δεν έχω. Ωραία. Μου λέει αυτός τρώει τη σάρκα του, μου λέει. Ωραία, άρα... Μπορεί να του μιλήσεις. Are you me? Δεν σου απαντάει όμως. Can you tell me anything about this place? Okay, let's try it your way. Nope. Δεν ξέρω. Well, that failed. No shit, Sherlock. Ναι. Δεν του μιλήσαμε για τη γυναίκα, αλλά αμφιβάλλω θα τον ηρεμήσει. Μπορείς να
να το ρωτήσεις. Εγώ νόμιζα ότι θα το ρώταγες πρώτα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Για κάποιο λόγο δεν ήθελες. Δεν μου φάνηκε ότι θα οδηγούσε πουθενά, αλλά... Listen, she has golden hair. I think she meant a lot to me. Maybe everything. Maybe the only thing. So I think she probably meant something to you too. What the fuck, σοβαρά? You know her, don't you? You want to find her too. Don't just growl at me. Help me get back to her. Okay. That failed. Για λίγο δούλεψε. Ναι. Μήπως πρέπει να πεις woman και μετά you. Μπορεί. All right, this is getting old. Μένα μου λες, φίλε. Look, I can, for God's sake, act like it. Okay, lost cause. I don't want to lose it. Να μας πει κάτι ο τύπος. Για να δούμε. Hint operator. Really? You have a rock and can't figure out how to get a work order? Just throw a rock at the Raven's face. Really? Really? Δεν το σκέφτηκα καν. Ναι. Ότι θα δούλευε εδώ πέρα. Good for the goose, good for the whatever that is. Τι goose, Raven είπαμε. Whatever. My tooth. My tooth. Tooth? Για πάρ' το. Οκ, ας χτυπήσουμε και τα άλλα με την ευκαιρία. Ναι. You can't fool me into vulgarity. My fingers. My finger. Είμαι σίγουρος. Finger, eh? Fingering. It's illegible. Στα πάλι το ίδιο πρόβλημα. Είχες δίκιο. Let the G be miswritten. Alas, Elil. Alleluia. Πήγαινε δες τι κάνεις με αυτό το ένα πράγμα. Ναι, αλλά δεν του έχω δώσει υλικό. Έχεις το limp. Να βάλω το limp, λες. It is a tool. Okay. You can't make anything. Can you work with that? Oh, yes. Σοβαρά. Black bile defies my craft. This is what's left from intellect gnawing at the roots of wisdom. From it would come something incisive. Σοβαρά. You would only bring me a tool and give your order. A tool. Έχω tool. Will this do? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό το χέρι? Well. Όχι, κοίτα εδώ. Ναι. There is tooth, fit for one who would bite deeply. Γι' αυτό λέει θα πάει στη σάρκα σου. Θα δαγκώσει τώρα τον εαυτό του. Ναι. Οκ. Τι λέει? Long in the tooth. Οκ. Dagger. Πάμε. Δεν είσαι αρκετά γρήγορος. Apparently. Μήπως να κόψουμε τον ιστό? Ναι. He's too fast. Είχες δίκιο.
You are absolutely right, woman. Από τα σάλια που τρέχουν. Ναι. Yeah. Άσε μας να πάμε να κόψουμε τον ιστό. You always come back to the knife. Has it ever helped you? Were you ever able to cut loose from misery? To strike a blow against your demons? Never. Dull, dull, dull. Μάλιστα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα ακούσεις. Γιατί θα γύρνεις από εδώ έτσι κι αλλιώς. Οκ. Let's do it. It looks a little like me. Or maybe I should say it looks like a little me. A lot like a little me. Oh. There's so many of them. Τώρα έχουμε κρέας, οπότε το βάζουμε δηλητήριο. Έχεις δίκιο, είναι ακριβώς οι ίδιες. Είναι ακριβώς οι ίδιες τέτοιες, αλλά λίγο διαφορετικές. Οι ίδιες δράσεις με πριν. Ναι. I feel like a waiter. Έλα, γέμισε ή ακόμα. Ωραία. I'm done with. Inventory. Δηλητήριο στο homunculus. Μάλλον πέθανε. Here we go again. Smells vile. Θα σημαίνει πως έχει άλλες 2 ώρες παιχνίδι, άμα να κάνουμε ακριβώς τα ίδια. Δεν ξέρω. He definitely didn't look happy. Το σκύλο όμως ήτανε. I liked. There's a note stuck inside. The world is a masquerade. Faces, costumes, voices, all pretend. We all wish to appear as we are not. We deceive ourselves, and in the end, we do not even recognize ourselves. Adele. Όχι, αλλά. Rolling in the deep. Ναι. The sign reads, "The sleep of reason produces monsters." Όταν κοιμάται η λογική γινόμαστε τέρατα. Ναι. Oh. Hey you. What the f... Or is it hey me? Neither. We're all fakes. Έπρεπε να το φανταστώ, Ναι. Έπρεπε. Who are you? Just think of us as fragments. Masqueraders. Fakes. Masqueraders? You don't even have masks. If your friend the Cicada were here, do you know what he'd say? Mask. From the Latin, masca. A cover for the face. A specter. A nightmare. And we all have nightmares here, don't we? Onkos was the Greek word. It meant the mask worn by an actor in a tragedy. It also meant a weight or a burden. The mass of misery that hangs on the head of one who suffers. And we all have burdens here, don't we? Where are we? The carnival? My head? Why not both? A Coney Island of the mind. Can you help me find her? The woman. I know you know who she is. Sure thing. Walk up the tracks. Do it yourself. That's the whole problem. It's not a pilgrim's progress when you hitch a ride. But you've still got to get past us. Oh. Get past you? Sure thing. Just need to look us in the face. And say please. That's easy. Can you take off the mask? Set down the burden. Wake up from the nightmare. That's what you've been doing. Your mind is a matryoshka. But be careful. What's underneath could be worse. Όχι. Όχι. Please? Sure thing. Just tell me this. Do you remember what you called me? The man you were? Περίμενε. The Fool. Είσαι σίγουρη? Ναι. I called you a fool. Liar. You called me a hanged man. Why? Because we were already condemned. We just didn't realize it yet. And how about me? The man before you? What did you call me?
Do you remember? A fool. Ναι. I called you a fool. Why? Because we should have found a way to help her. Well, then now it's my turn. Hermit. The you who is to come. What did you say I was? Α, είναι παιδί, ενήλικας και γέρος. Ναι. I called you a hermit. You gonna tell me why? You really need to ask? Because she's gone. Well, that's that. Maybe you'll do better at looking yourself in the face up there. Up where? You'll see. Ναι, αλλά δεν έχει... Όχι, είπε θα περπατήσεις. Oh my god. Oh my god. The long walk. Κουράστηκα και μόνο από το ακούω. Hopefully that hike won't repeat itself. I think I'd rather hit the tree again. Broken mirror, broken mirror, mirror, mirror. It's out of reach. It's out of reach. It's out of reach. Βάλανε αντικατοπτρισμό. Nice. Ναι, το είδα κι εγώ. It's out of reach. It's out of reach. It's out. Break them. Όχι, εντάξει. Έχουμε πετρούλες, That hurt. I wish I could. I'm sick of. Didn't seem to hurt it. It's not like my luck can get any worse. Only 2 rocks left. Just enough for what needs to be done. Here we go again. Τελευταία πέτρα. Hope it's true. Last one. Ναι. Huh. For once I did something right. Not trying that again. I wish. Not bad. Well, look at that. In we go. I guess there's no... Please write your name to continue. Hello? Hello? Well, I guess it's an eye, not an ear. Για δες τον εαυτό στο καθρέφτη. Just an ordinary mirror. There's no switch. So, what do I write? Α. Γκέρσον είχε πει την άλλη φορά. Ναι. Ή Γκάρσον. You did not write your name. Ξέρω εγώ, γράψε Σπύρος Κέι. Hey, it's... Please write your name to continue. I don't know. Τι εννοείς το Steam ID μου? How would I erase it? This is a pen, not a pencil. You didn't. Περίμενε. Please write your name to continue. You didn't. Okay, άρα δεν είναι. Πάμε πίσω. I'm not going. Nothing to. Μόνο το μπουκάλι μας έχει μείνει. Ας γράψω και στο Σπύρο σκέτο. It's a pen, not a pencil. Περίμενε. Κάτσε, μπορεί να είναι καμιά μαλακία. Άμα γράψω your name. Ναι. Μπορεί να είναι καμιά μαλακία. Write your name. Παιδικό εντελώς. That's it, isn't it? Your name. Όχι! Όχι! Ήταν τόσο ωραίο το παιχνίδι, γιατί? Γιατί? Είναι το προφανές που σου λέω πραγματικά τι να γράψεις, σου λέω πραγματικά τι να κάνεις. Ναι, αλλά παιδικό εντελώς αυτό το... Δεν είναι τόσο παιδικό. Pick friend and enter. Well, I wasn't planning on going back anyway. The man who takes the right path will find his cup runs over.
while he who goes the other way will, by and by, be left with nothing. It's out of reach. Okay. Κοίτα τον. Κατσούλε. I can barely even see myself with these pieces missing. Πρέπει να γεμίσουμε τα κομμάτια τώρα. Μάλλον. Δεν βλέπω πουθενά κομμάτια όμως. Okay. Κάτι λέει για δεξιά και αριστερά, τι εννοούσε. Θα δούμε, I guess. Αυτό καθαρίζει είναι σπασμένος και με ξύλο, πώς μπορεί να βλέπει τον εαυτό του. Δεν ξέρω. Α, κοίτα να δεις. Οκ, οι καθρέφτες είναι τέτοιοι. Είτε είναι σπασμένοι είτε όχι, σου δείχνουν το ίδιο πράγμα. Ναι. Δεν υπάρχει κανένας να είναι διαφορετικός, ξέρω εγώ. The mirror looked special, but it's just my same old reflection. Εδώ έχει ένα κομμάτι που λάμπει όμως. Ναι. Same old. Χρησιμοποίησε το μαχαίρι. Δεν έχω τίποτα, μόνο το μπουκάλι έχω. Το μαχαίρι το πέταξε στο μάτι. Σωστά, σωστά. Μήπως μπορώ να το πάρω με το μπουκάλι. Μπορεί. It's out of reach. Όχι, δεν μπορώ. Γιατί εδώ δεν λέει same old reflection όμως και λέει μόνο. Δεν ξέρω. Ίσως επειδή οι καθρέφτες είναι πιο ιδιαίτεροι. Κάτσε λίγο. Sorry. Πες μου, τι είδες. Ναι. Πήγαινε να δεις το πουλ. Αυτό ανέβηκε η στάθμη για κάποιο λόγο. Οκ, για δοκίμασε να κάνεις τον κύκλο πάλι. Καταρχάς αυτό δεξιά, τι είναι? Το καθρέφτης είναι. Ναι, αλλά έχει ένα μάτι. Σε κοιτάζει. Δεν μπορείς να κάνεις interact. Μόνο με αυτό μπορείς. Hello? I know you can talk. Just say something. Something. Σαν να μιλά του. Not worth the effort. Α. It's out of reach. Τι μας είχε πει στην αρχή, αυτός που πάει αριστερά τα χάσει η ώρα και αυτός που πάει δεξιά ναι. θα... I can't just... Να το. Κάθε φορά πάμε δεξιά ανεβαίνει, Strong stuff. The bottle's full of The smell of it makes my head spin. Οκ. Για δοκίμασε αυτό να το βάλεις στους καθρέφτες ή κάτι τέτοιο. Same. Οκ, λοιπόν. Well, κατά λάθος το βάλω στον εαυτό μου. Α. My head feels strange. Οκ, για πήγαινε τώρα τον εαυτό σου. Not again. Where is it? What the hell? It's a raven's head on my body.
A nice change, actually. Για δες το κομματάκι τώρα αριστερά. Ah. Quote the raven, huh? All right. Ever heard of the mirror mark test? Eggheads use it to see if an animal really knows itself. You put the thing in front of a mirror, and you put a mark on its forehead. Then you see, does it understand the animal in the mirror is its own reflection? Or does it just get mad and lash out? Everything from God to Corvids have passed it. And yet, here you are. Hello? Okay. Εδώ μου δείξει κάτι να... Α, να το. Oh, so you don't like the mirror? Well then, let me give you another mark to work with. Ravens mate for life. Actually, most of us birds are monogamous, which means that thing you humans find so romantic. You're not spotting yourselves in swans and turtle doves. You're admiring the avian in humanity. Yeah. It's the closest you'll ever get to flying, really. Still lashing out. Only a fool thinks he needs a broken mirror to reflect a broken man. Okay, πάμε στο διπλανό. Τι αυτό, ποντίκι. Hello. Κάπου Hard. Πού? Taro, Tora, Ota, Rota, mystic, sacred, mythic, profane. And so the wheel turns on and on. Young eyes see the world for what it is, but from our teachers we learn pareidolia. What? Our vision warps until we see nothing but distorted versions of ourselves in every stone and socket. And when one sees his sin etched in every inch, he's left with no choice but blindness. Τελευταίο. Τι θα έχει τώρα? Είναι αυτό. Hello. Τα ζώα που συνάντησες στο Strangeland. Did you think I was full? Hello. Sard. Hello. Έλα, Sard. That I was gone. No. I will hound you until I swallow your world. It's... Πάρε τα κομμάτια. Α, τώρα τα είδα. A little broken glass never hurt anybody. Και αριστερά και ναι. Και πάμε να τα βάλουμε στον άλλο καθρέφτη λογικά. Εδώ πέρα. I already told you you need to go the right way to fulfillment. Ναι, είχε δίκιο. Τι εννοείς? Ότι πήγες από τα αριστερά και όχι από τα δεξιά. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι πήγες ανάποδα από αυτό που έλεγε. Α, να πάω δεξιά. Αν αυτό σημαίνει κάτι. Ορίστε. Ωχ. Ποιο είναι αυτό τώρα? Αυτό. Όχι. Ποιο είναι αυτό? Δεν είναι. Αυτό όμως είναι αυτό εδώ σίγουρα. Όλα πρέπει να είναι κάποιο λογικά. Όχι. Όχι απαραίτητα. Αυτό είναι κάτω δεξιά. Εγώ νομίζω ότι είναι αυτό. Όχι. Μπορεί. Για δες. Αυτό εδώ φαίνεται να είναι όμως. Και όμως είχες δίκιο. Άρα όλα είναι κάποιο. Πάνω. Πα. Άρισε. Ναι.
Πάνω αριστερά. Well, it's progress. Άρα αυτό είναι αυτό. Κατευθείαν το πήρα. Αυτό είναι αυτό. Αυτό είναι... Αυτό. Είναι πολύ μεγάλο αυτό. Είναι 100 αριστερά. 100 αριστερά. Ναι, έχεις δίκιο. We're getting there. Μου μιλάει ο καθρέφτης, τώρα το είδα. Almost got it. One more shard. Δεν βλέπω άλλο κομμάτι όμως. Ναι, μπορεί να μην το πήρες. Πήγαινε πάλι δεξιά. Lit mirror. Α! Τώρα όλοι κάθεσαι να δείχνουν έτσι. Ναι. Για πήγαινε δεξιά. Πάρε το τελευταίο σάρτ. Πού είναι? Α! My god. Είμαι τυφλός εντελώς. Too slow. Always too slow. Πήγα από δεξιά. No more. Μήπως πρέπει να πάω αριστερά τώρα για να αδειάσει η πισίνα? Ναι. Κι άλλο. The liquid's out of... Κι άλλο. Καλά. That wasn't there before. No shit, Sherlock. Και όλα αυτά για ένα κομμάτι τώρα. Ναι. No bottle down here. Όχ, έπεσε ένα τεράστιο μάτι. Ναι. I don't want to touch that eye. Πήγε. I don't want... That was weird. Πάμε δεξιά αριστερά τώρα. Πάμε δεξιά. Θες να ξαναγεμίσουμε? Ας την ξαναγεμίσουμε. Α, δεν ξαναγεμίζει τώρα. Πάλι καλά. Για να δούμε. There. What is that? Even I know better than to touch that. Πάμε απέναντι. It's a portal! Now, someone once told me, the man who stands at a strange threshold should be cautious before he crosses it. Ναι, οκ. What else am I going to do? Έλατε. Όχ. Εφεδάκια. Όχ. Ωπ, τώρα αυτή δεν έχει καθόλου μαλλιά. I did it. I made it back. Είναι σίγουρα αυτή όμως είναι παλευτός. Don't worry, I'm here. I'll get you out of there. Πάντα το cage είναι πάνω. Α, κάπου το είδα πριν. A gate. It's not even locked. Hi, I'm here. Τι στο? Έχει κινητό τώρα. What? What is that? No. Τι ξερνάει? Μαυρίλα. Oh, this is always my favorite part. Like I told you, you always drop the ball at the end. Α, γιατί το σου μίλαγε. Ναι. No. Don't bother. I'm already inside your head. You know that. I've always been watching. Watching you squander and ruin every single good thing in your life. Did you think you could win? Idiot. Take a good look at the setting you made for our little escapade. In your heart, you knew this was a carnival game. You knew life was a carnival game.
Rigged from start to finish. It was never a matter of winning. Just a question of how much you would lose before you realized it was time to quit. Okay. Well, ready to quit yet? Oh, that's new. Πώς έχει exit εκεί? Όχι. Σε σκέφτη. Περίμενε. Not done yet? Aren't you sick of running? Your whole life. Running from that dark thing always just behind you, like a black dog. Τι σκιά εννοεί? Hungry, angry, αυτό το μαύρο πράγμα. And you fed it, didn't you? Let it grow big enough to swallow the sun, didn't you? And now there's nowhere left to run. Πω. Οπ. Πετρούλες. They're too heavy to lift. I guess I'm nowhere. Ας μου λίγο. Ας σώσω εδώ. I guess I've fallen enough. Πάντα μπορείς να πέσεις πιο χαμηλά. Ναι, ισχύει. That's the thing with shadows. You can never escape them unless you go into utter darkness. But you failed even at that. Οπ, κάτι έχει εκεί. Τέλος πήραμε κάτι. You're too worthless to even quit while you're behind, let alone to win. You really thought you could save her from that dark crab that had her in its clutches. After all, a man is meant to be the hero of his own adventure, but not you. You are just a husk, a rat. Okay. Πήραμε το όπλο. I can't move with this noose around my neck. Κόψαμε τα κλώζ. They don't have a cutting edge. I can't move. That won't help. Να δω λίγο, υπάρχει. Δεν πρόλαβα. You of all people should know the playwright's truth. Death is never a tragedy. Death is where a tragedy ends. Η τρίτη λεπίδα. Nothing but masks and metaphors, excuses and equivocations, and a woman always just out of reach. Κάτι μου λέει ότι είναι το endgame. I've fallen. Τι έχουμε? I don't want. Εάν θα το πας στο... I can't reach them. I don't want. Με τα tracks. Πεις να το χτονίσεις. What do we make of a man who plays a deadly game, but only when the rules say he can't die? You're worse than a pawn. A sacrifice can't save your queen. And even if you reach the end of the board, she's not coming back. And it's all your fault. Τα φτερά πάνω. Πάνω. I can't reach them. That's not... Άρα πρέπει να πάρουμε τα φτερά. Αλλά... Όχι, θα μας πηγαίνει από τέτοιο σε τέτοιο μέχρι να τα κάνουμε. Είναι σαν το Monkey Island 2. Fraud.
Οπότε πρέπει να περιμένουμε να πάμε στην κρεμάλα, να την κόψουμε, να πάρουμε το σκηνή. Πάρε με το... με το κλέβας, ναι. Okay. Άντε, έλα. Τώρα πρέπει να πετάει λέξεις τελείως. Ναι, ναι. Ωραία, λοιπόν, μαχαίρι. Δεν θα αφήνει να κάνεις τίποτα. Όχι. Τώρα ενώσέ τα. Πρέπει να πάμε στα φτερά. Και μετά τα φτερά πρέπει να πω να ξανακάνω τον κύκλο. You're going to think I'm telling you about Jamais Vu for the first time, no matter how often we've already had this conversation. It's when you've heard something before, been somewhere before, met someone before, and yet it feels completely unfamiliar. If a man writes death 1,000 times, he starts to wonder, is that even a word? But it is. Oh, how it is. Ωραία, γρήγορα. Now we're getting somewhere. No. You're on a journey to nowhere, and you're wearing yourself to nothing. Μέσα μπορούμε να τα φορέσουμε εδώ. Ναι. Α, μας πήγε εδώ κατευθείαν, τέλεια, πάλι καλά. Μας λυπήθηκαν λίγο. Bye. Do you really think you can escape me? Yes. Fuck. Fuck. Τι? Πάλι στο κλουβί πάμε. Εννοείται. Πού άλλο? Οπ, έβγαλε μαλλιά. I've got you. I did it. I made it. But the dark thing, it's right behind me. There is no dark thing, you liar. These symbols are evasions. Crows, crabs, clowns. This grab bag of myths and masks and make-believe. It's all an evasion. She's dead. Do you understand? You can't talk your way out of that. You can't cut your way out of that. You can't imagine your way out of that. This figment, this fragment. Savor all you want, or don't. It doesn't matter. She's a fake, and you're a fraud. You already failed. You didn't save her. You can't. She's dead. This whole carnival is a lie. A funhouse mirror. Because you're too ashamed to look in a real mirror and see who you really are. You know I'm right. The only thing in your whole damned adventure that's ever been true is what I've been saying. I am your mirror. Τι θες? Δεν έχω ιδέα. Νομίζω είναι το 2 endings, φαντάζομαι. Ναι. Πρέπει να είχαμε κάνει save πριν τα Δευτέρα. Τι θες να βάλω? Rejection. Ναι, βάλε rejection. He's lying. He's telling you facts.
But what a mirror can show is a dim reflection at best. Our lives, ourselves, they're more than just facts. They're truths. And all those symbols let us see the world's truths through the eyes of another, as a lover's eyes show us our own bright selves. You saw me, and I have never stopped seeing you, my love. But are you dead? Yes. Dead. Not gone. I'm here, aren't I? Aren't you, Maria? Τι να πω πρώτα? Darkness. But it's getting so dark here. If there's a shadow in your mind, it's because there's a light in your mind to cast it. You thought I was the light, but it was always inside you. I saw it. The whole world is full of lights, shining in the darkness, like the sky is full of stars, and the field is filled with fireflies. You thought I caught you as you fell through darkness, but you were the light I saw. We caught each other. In here, out there, our light is still shining. Okay. And now, once more, you need to spread your wings and fly toward that light. Fly? Fly! What is wings? Fly wings. But the wings were wrecked when I crashed. Those were a crutch. You have what you need, my love. He has nothing, and he will fly nowhere. Beyond this gloom in which you're hiding, there's just reality, as hard and sharp as a knife. Out there is what you're running from. Your black dog, your dark thing, your shadow. We are the reflection of a life you can't look in the face. Don't look it in the face, my love. Look it in the eyes. And soar. I always wanted to fly in the achievement. Oh. Goodbye, my love. Okay. Πατάω. Δεν κάνει τίποτα. Οκ, ήταν πολύ ωραίο παιχνίδι. Πολύ φιλοσοφημένο. Ναι. Μαρκ Γιόχαλεν. Κάποιος ήταν σε ένα πολύ σκοτεινό μέρος όταν έφτιαχνε αυτό το παιχνίδι. Μάλλον είχαν πεθάνει οι παππούδες του, υποθέτω. Όπου να και ο δικός μας. Πραγματιστής.
Οπότε ένας programmer, ένας artist και ένας story writer. Ναι. Ναι. Ένας programmer, 3 άτομα, ένα παιχνίδι. Α, οι φωνές. Και οι ηθοποιοί, αλλά ναι, εντάξει. Α, οι τρεις δημιουργοί ήταν τα κρανία. Βάρη παιχνίδι. Ναι. Και σήκωτο. Βάρη και σήκωτο. Ισχύει. Έχει πιάσει βέβαια πάρα πολλά από αυτά τα γνωμικά, ας πούμε, και τα quotes και τα... Αλλά εξαιρετικό θα έλεγα. Και αν πολύ σαν ένα, ξέρεις, ride, παρά παιχνίδι. Δεν είχε, ας πούμε, τρελό challenge. Ήθελε να το ζήσεις, ήταν... Ναι. Είναι σαν τα παλιά που ψόφα και πάλι και... Σε βοήθαγε. Ήθελε να ζήσεις, να πάρεις την ιστορία, τα quotes, τα τέτοια του. Ήθελε να πάρεις ακριβώς αυτά που ήθελε να σου πει. Αυτό. Ναι. Αυτό είναι σαν ταινία σου. Σαν μια μεγάλη 3,5 ώρες μας πήρε περίπου ταινία. Οκ. Αυτό λοιπόν ήταν το παιχνίδι στο οποίο συμμετείχε εν μέρει και ένας Έλληνας. Να και ο Ζω κάτω-κάτω. Έκανε testing. Και... Γεια σας. Καλό διαλογισμό. Σε ό,τι μάθατε. Η ζωή είναι μικρή. Καταλαβαίνετε ότι σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Τι είναι η ζωή, τι είναι ο άνθρωπος. Αχα. Δεν είναι τα achievement που πήραμε λογικά. Ναι. Όχι όλα. Τα πήραμε μόνο και υπήρχαν και άλλα τόσα.